Kigima mwanchi umuriria bigetaseni gensoko no gosemelia kwanenga kwabere kugotwara litko ligi ya Kigima nemogoroba engia yechitariki 25 ne mochi mutinyi komi mwaka wechiri bubere 25 esto kumera na semesa ya mangana maya elinde ngomenye nara yabasaki baito babere bagusaka konyaba na kweneke bnabere kagotekera asemesa ya mayenche nkuru kwa Kerubo Frida nabalito kubwatira na soko eneke bna chibicha neliogi lya gwikira sole asenchire ya bene nere toldi bakubwatanere Barnabas Ondari omwanchumulio lya yonsi abako yabwati gwitira semitandao yaito ya Facebook na boigo YouTube ensoko TV toskatonyegera kwira nanda segekeke kerubusieli ndengumenya manga senchira yobwikirano. Kigima mwanchi umurigereria kuyachaka amaya yebirebiga ni otuko yachaka kurwasi county ya Nyamira asingo kumenya buna amate ya Nyamira omentawi miaka 52 yorwalete kansa yemioyo kurwa ase kinyoro kya Nyabumite kegotoka imeye wodi ya Nyamaye bunge ya West Mugrange county yo nigo yasabire abasamaria kubakonya asukumo bwenya Nyamira omenta yobeire egesero asukuborwa chibesa kolengana ni amateyo ere no botaka obonene nigeganete chisiringi chiribu emyeyemo ne 50 ili kumuira nyagitari asumureiro yo Nyamira omenta abekertwe emipira yo goturumbukia endagera sikolinde yabetegi korwa nanigaberega kulia endagera yaye nabo igokoyesokia yonsi Murikito Steven Nyarikie Mbunde nerogoto igorera emesa ya maya asobutuko bwarero na sensemo ya Nyabumite wodi ya Nyamaye bunge ya West Mugrango nigotokumirana na Nyamira omenta y'emyaka 52 oyu goikabono asetaro yensoko tokomonyora nigara ireborere omenta tabwati nguru chinde chonsi nigo habekiretwe epipe eyare wetie ndagera kero arwarete uburwere bwa kansa yemioyo asekorende epipe yatigirete gento gekogera oroka endagera kera irwe ngobono chigondo yo mwabo omugako yo kunyamira oiro murwira asinke amatuka atari make gusenia ketari meke mramurigeretie kinyomba emunere igarose tirika nyora atararwara bono umongino uyo dere ureko genda na akabarua okora aiga gokwenda akabarua gwaka nusiringi 200 rituko okora akabarua kwekera akorire bacha kuria omwana nabwato omwana wigacha takagenda mochengo na Nairobi tana kororekana nanyene abantu bekinyura ambana komora muna baraiga igana bagata kwiri mbana komora mugako wiga bete gakurware emioyo atari konyara kolinda agera buya ekarago chikoria igago sesi gwapako sokia amatanga mauro korumurwa nanyembo ragase kubekirwe ibintu murumuna muraiga iga murigererie amaene abura azunkike bano kegendererete umongino yokori gasi enkong paka raki orosiri nkoro kwalisi mura mugaka akoro kunyamira omenta aiga no bwo omenta bana Nyabumite esa sayati no mwachire gaiga gakinje gonkorera na nkonywe ekero mugaka na endo ile na arosiro buruiro obuna bwa muriete bwa kansa aigo mo yegento keri nande kyanyagera akasasi bogekanyagera ona uchikorie ndagira yaitere chimiyoro na aringire igo na arosire na mamorora ngo soki na ira ni bono na boncha ndegete igo gakia baminto ndagira nkomwa na ona koroka no mbegeta masakaraje metureye merabu no mbegete bijanja benko no kokororire kyare ligo echabuna isomba ngokugete yani ligoja bonko mwanko mobekera monu odi nando ngira ne ligoja kyara teri ko gende ngoleri geti chete mobuna bono bondorete se wandorire se gakia baminto bakayagerje ngagakina kingokora korengana ne amate yabo eyue kweranga nigo bonirikire gento babwate eryo kumweranya gitari asekorende bare meirwe wetani achibesa chiribu emyeyemo nigo bakwerera obokungu banyariko bagwetera ase okumurwari Nyamira omenta aro andi linde busibuli ono yo noyo minto na barwari ta maene
twabeire tokonya gusira iga bono ntuna twafinyikwe na chiete gusonga hospital akabati mite tiaroro agatebwe chando igabwate kansa yemioyo akabekerwe epipe ari gutumika na ara abete muno yogopo ake engaki yabekire bono naende yachire keiranire ekero community batema na bakamoirani aroro gikabairwe litoret bono litoret byasinyire gakitibashikane echire site ya 150 nigo bono kobomo basabire abarayi n'abasamari bo wanja osire familia yaiga iri kwerekinga oyo mwabongo irwari nyagitari iri kwenyororo bwenia asobo ime igo twaraja kubolinga onye ukonyarikana mware konyara mutorariria sini niyo abantu balia abachumbe batokonye bayesimi enamba yesimi ere 07 10 57 71 44 kalisi Nyamira. Stephen Nyarike Mbonde Nyabomite county ya Nyamira. Hotigana na yo mwanchu murigereria na goskabasioni gongo kumanya buna emerobelio yo kubalika abasae ase kiombe kya banajeshi bense ya Kenya nigo yakorekana ase getige kigosori kya Gusii abasabasae balingolirwa ase nchira ya bene elekwane kya buna mbaikiraneti amaganio a KDF kagokwana Nensoko TV nigo Lieutenant Colonel John Wainaina oyolengo muteneneli bw'omorobelio yo ase sub county ya Kisii Central nigaine kibuna abasaya bange nigo besogetie umwako yiga eliokolikwa koba abanajeshi bense ya Kenya ekianenege koro kibuna nigo bayanchitense yabo nakogania gotinya obulendi nanya nabo nigairira ekikirira abange gotenyorera amabagayo asebo igo aine kibuna nigo kira oyomo aranyore ujumbe wetera senchira yo mtandao Mulikito Wycliffe Orenge namange Wuna enchire yamo yo kweneke buno bulendi bwensi ya Kenya nkogandira baligo jingigwa na kweneke buna chimbebe chensi ya Kenya nkolendo chira senchire ya bene kurwa saba bego bali bakurwa chinsi chisi kubuna Al-Shabaab bono nige kiombe kya banajeshi bensi ya Kenya kya balingolire abasaye bali beligetie elo bachikolikwa kwa banajeshi ase bitengo bya Kenya Army amona Kenya Air Force ako kwa na Nensoko TV asege speak ya Gusii Stadium abo asara emerobelio yo kubaliki abasaye abo koba abanajeshi ni Lieutenant Colonel John Wainaina atababuna omwako yogani gabasaya abange besogetie ero bachikuelikia kwa baba na jeshi ikianda nake kioro kibuna mbaye anjidensi ya Kenya. Na mimi ndio naongoza timu ambayo inafanya usajili katika Kisii Central. Hili zoezi la usajili lilianza tangia tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa sasa hivi tuko hapa Kisii Central ambapo tumefika wakati mzuri. Zoezi zimeanza tangu saa 2 na tunaendelea, na kama mnavyoona kuna shughuli mbalimbali zinavyoendelea. Kama unavyoona watu wako kwa kiwanja tukiendelea na shughuli mbalimbali. Zoezi nzima especially mahali nimetembelea na wengine wenzangu ambao wamekuwa mahali tofauti, vijana wametupokelea na wametokelezea kwa wengi. Ina maana kwamba vijana wanajitolea kuja kujiunga na kikosi cha jeshi kuimarisha usalama wa nchi yetu. Niko boigate babuna omwako yoga kolengana no gosika gwense gochia asekerero gose digital aboigo kweneke buna obukurumingo kyana bole ananekigima asemerobole ko balikia banajeshi nige kiombe kya KDF kyanege tibuna gyatumekire chinchera chekerero cyo balikia banajeshi nigo Kenya obone bamarube kurwa asegetenge kyo kujaribu kuzuia ufisadi na watapeli. Tumeweza kutumia teknolojia ambapo kwa hivi sasa hakuna mtu anapewa nakara yoyote kuambiwa kwamba ameajiriwa. Anapata ujumbe kwa rununu yake, anapata ujumbe kwa email yake kwamba amesajiliwa na anahakikisha. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaeneza kwamba kuna mabarua zinapeanwa, barua iko kwa mwenyewe kwa rununu yake na pia kwa email account yake. Ukwanera okolikwa kwa basubati asegetengekyo abo asabatubati batali kwa sensemo yabunganya libale chache nigo Lieutenant Wainaina aerera buna nigo okuganya kwa KDF wataganeti abasubati kurwa nsemo nyalibale chache asengenche emerobero ya KDF olende chinsemo chinda basubati nigo baligetu bakaigo. Defense Forces huwa ni kikosi ambacho kinakuwa na jinsia zote mbili, wanawake na wanaume. Yote yanaletana na matakwa ambayo KDF iko nayo.
Kwa siku ya leo hapa Kisii Stadium hatujakuwa na jinsia ya kike, wameripota asubuhi, lakini kwa nafasi ambazo zilikuwa zimetengwa Kisii Central hakuwa na nafasi ya mwanamke, ni kwa sababu ya matakwa yale ambapo yapo katika Kenya Defence Forces. Kwani ndeme chando mekemeke yaro kaneta chinsemo ao abo asaba kalete merobelio ko balika nigo abeka bene buna basaya abanga obeso gecheliko liko baba na jeshi nigo bagotumeka malio yo tindia na bego choro chitatu ekyana nake kyabatu guteretare na bande nigo babwate emechando ya malieta bono obaseme bwaru gutia sabasaye wetanga kurwa asobo tumeki bwa malio yo tindia na bego choro chitatu na liama bagabuna yayo kuliko kerago cha atariko baetera. Na changamoto zaidi ambazo tumekubana nacho karibu katika kila center, utumiaji wa mihadarati kwa vijana wetu umeenda juu sana. Jambo la pili ambalo limeharibia wa vijana wengi ni maneno ya kuwa na tattoo. Ningependa kufahamisha vijana wetu waweze kujiepusha na yale matendo, diposa wakati mwingine wanaweza faulu. Burugaiga asegeti ya Kisii Stadium nguripotelea Saba TV retidane Barenge. Engineer Adams Muchenwa ngati ya barai baikirana asama miranio ya matera yechikanisa emye yemo na ibere chia PG imyanyamira me kanisa ya kebirigo PG bunentere yemo yogosire biegwa byoboteli nabayigo gosegeta obomo bwo munyamira wetera amatera kaukwanekerekyo Engineer Adams Muchenwa oyole neganga yokubulikirgo kyo senator bwe county ya Nyamira asomwaka wikiri bubere 25 nebere ningasabire abasae babwate ekura andonsia sebale Kenya iliyo komenta omubaro bwa kichikura Nyamira igo ikabona iga egendeta kwelikia asomubaro moke kolengana ne kyombegia IBC oberego kwenekigwa mo Bishop Enoch Nyanga oyole umuteneneli OPG me county ya Nyamira nigekerekyo ayenekire buna obomo wechikanisa noromo chaka no bokolenta abagusi amo Mulikito Steven Nyarikie Mbunde Norobotioro. Nase amameranio ya matera ye Kristo ayuare ntete chikanisa emye yemo na ibere chia PH ya se county ya Nyamira ayua korekarete ase kanisa ya kebirigo PH asumuyega ikiranetwe no yokoriyo bo senator Nyamira Engineer Adams Muchenwa aiga musikemo Muchenwa agasaba barayi ba Nyamira gochichamo na gosira chikwaya choboteri asikiria kweranga nerenjere yemo yokoreta omo w'abanyamira ninjerero naikaga asomujoke birigo gotegerera na kuigwa matera ito yaba PG be county egentege tangani igonko tebia ba minto bande banyare go pick example ke ekiagera matera egakoreta abantu amo nintu nabarai ankyo ekerechira undi chinde chirabe tigatwa chamo tosire abateri abagotera asengencho wetera matera aya alitokora lyo bomo nenda bomo Nyamira nenda bomo Gusi anene mono twanyara ko rusi chimbu chingia chiri chigo to translate go chasogora ewa ekinda nyare gote yaba Kristo aba PG tigatomenya no bomo ende tugwatirane egere na litora chora barai na gochora barai bekene abarai baranyare koleta magenderero nende baranyare kuira Nyamira itumoto korengana na Bishop Enoch Nyanga oyoro mutenli wechikanisa cha PH Nyamira amonegati ya watani bande ni go bayirenga arene ngwana ya Muchenwa ni gobo igo hamamirani ayayiga akobeka abasaye wetanga kurwe bikore byobosaria ekero kiruse yentambe ngeje abana bakire yamo bose bagire kurwa school igo tuware gosaba muna abege nwa bayito abakristo n'abantu bonse bare stakeholders ase okorenda abana bayito babebuya asa matuka ya bare kamake mpaka naende bairanire all day yene ntambe ase bise abana bayito bakireka akitiga bayibolito bange n'abana bayito mbaenda mayiri tukaranse n'abana gekogera abandi babere n'ekinga kikinyinga abana asa matera no komotogia twamo bakiro monene igango tebaiga tigatonjo ketomokarera monene okumira na goito watomentire chinguru
Kubatikana no baromoke bw'abakichikura bagendere kwerikia ime ya Nyamira nigo Engineer Adams Mocheno ekerekia sabira abakichikura baiya erikia ndonsi asebaraiga Kenya asekorende barachiego chencha ikurago cha Nyamira togere ntore musimu oli bokubata chikura twarare Nyamira anyari gutware tana utirense tigakira umuntu atebi umwana oyo asare aimokie kura negento kende IBC terigote bibaibuli gosa abana aba nabuko bwatere kura alliance ondosiare gogocha wikachinga kichiri omanye gocha gochenchi gochaka igo alliance asore bwatere kurororo engakirige gocha goika nabo gocha gochenchi gochanga usegoko gendo obisi ya IBC ebe Mombasa ebe Nairobi ebe Kitale ebe Eldoret watebi ainu mwaki ukura Nyamira mbanyare go register na ukobeke gituo kirikiao ogocha gwakeregura. Engineer Mocheno uyoboritie chikura mwaka 2022 nigo nainde nekiri Nyamira nga nache kobaroro aserombe yu aso mwaka 2027 ningo bolinde kero kya Nyamira nende bunango cha nabataibo tambe egasiana ninye manyete ere ya representation na oversight ngenda ali senate mbabekere chibill jijira abakonye chibill jirijira je ground chikonyo mwananchi kingo kora kerna asumire ngeri ya Nyamira yachire nyerigere libuya turwe roli eri yakabere ku oversight igo nindo bade kiroko nende buna momanyete ekirweke ninje ngoja kuira Steven Nyarike Mude Ensoko TV Kebirigo county ya Nyamira Unenjereyemo yogosira aborokyo abeji University nabo igo chiskuru chyo bobundi wetera obuliki bw'ebitabu nabo igo kulinda ekegusi nigo ekyombe ya Kistrek Poetry yakolire omuyega okera omwaka bokubalentamo abaliki nabo igabaga kabekegusi eliko igeka chingenjo cyogotaiba ekemira negikuru ky'omugusi wetera obuliki bw'ebitabu imeyomochi obosongo muri kito Petro Machini naikira nastinsemecho nabo igo twaliganira ayakobwatia aborokiwa Beti University anamonere ya Kisii nigo baikiranira asomega igoro yo kurika chincherere gose poetry oyo manyakanitse na Kistrech memo cyobosongo asomarigani bomorobiro Dr. Christopher Okemwa airero abuyabo muyego yiga ninche ngopanga omuyego yo kurwa Kistrech International Poetry Festival mono ebito to korase Kistrech ne chincherere tokuchoka chincherere gose poetry gose amashairi asekiswahili naande tuabrukania mone getamaduni keke na boigo nogosomania ekatu ikirega igase festival yiga nerigo kolenta abantu bonse kurense ngima baikaga iga banyara gusanga chincherere gose poetry gose amashairi asekiswahili basanga ibi nandi basanga negetamaduni gose cultural exchange tokotebesege songo egati yabageni kurwa chinse cheisiko baikirana soma igoyiga nigo bagokire chincherere cyo namatera nagosanga ebirengero byabo of people from all over the world and it's the occasion when we could exchange our lives and our cultures. This festival in Kenya and we've already had one morning and I've learned a lot and I've experienced a lot already and I've really enjoyed the music and singing and the poetry and I think you don't learn things like this from reading or watching television. You just have to come to the spot. It was a long way to come, but it was very worthwhile. I think the festival is important, but it's also important too for the young people, the number of young people that I've observed in Kisii and at the University of Kisii and who come to support this program. So it's important for them to understand the legacy of poetry as it relates to not just Kenya but the world. You have coming through to this festival a number of poets from all over the world, so they get a chance to hear and to relate with other poets. Boigo sensemo yaborukwa nigo bagokira umuyigo yiga nakoboria abarigani bagendere kuyo arigani botambe. So that's basically why I came
to interact with them and get to know their perspectives, you know, from Finland and Czech Republic, not just in Kenya, and read my poems. We've been having poetry reading sessions since morning, and it's been an interesting day. It's been amazing, and you know, I thank every stakeholder that has made this day possible. Also encouraging more poets and, you know, like-minded individuals, other stakeholders in our institutions, our academic institutions, to continue embracing art. Because at some point we also go to the village. We take these poets to the village and to try and understand what is the Kisii culture, what were we doing before, what is there, and also to demystify some of the issues that are happening, you know, myths that are there within the society, and also address some of the cultural, harmful cultural practices that are there. We also don't encourage some of that. So it's also in a way addressing some of the social issues that are there in the society. Bono nigo abantu anemono egesukio mogusi bametu chinsu chisiko baganiri okwegerwa wekegusi nechingenjo chikegusi edio tibachieba tigatubwaterane twakere konu ekegusi yeito kerase kerengongo kere binyero byonsi titoba buna abasibu bali torase emenwa emenga emenuye y'abanyandwaro tigatoyore enchera yaito toirane kerero abana baboneke goriegeke abana ba minto bebie okonyora omwana ogoroka embori esese omwana kwanyora ogoroka esese nereke muni ine abantu ba minto bali muri isiko mwamenyire gitown denta abanaka bakwani kisokoro batokwanie tobasomie ekegusi yeito nga ekemuni nekiao nesese nengao. Kuripotiria Ensoko TV kure kaunti ya Kisii, Jempethuel Machin. Abarundi a bodaboda nigo babuliwe kubwaterana mona bo bisabo bulendi iligo keya obosalia. Umusiesi w'abanyanyimbo w'igetaseni gya Sengeramanga Charles Ouma oligire kubwaterana amo nabalia bakogendya chipigipigi ase chinsa gya chonsi chire ase sub county ya Manga e county ya Nyamira iliko eneke bunango tinyabale obolendi asoko rwa chiroboti chinde chonsi chobosalia wochya ase abateneneli asomusangirikana oyo nigo abainyolia ali ababwenete kubwatya anamono ekero bakuyaligania goso aso Burundi bwabo iliko eneke buna ngotuli bale amagimabo ekero bale ase chinjera gose kibara mulikeito Vincent Monda no roboti rwa sinchera iyo boikirano. Don't drink and ride. Wear the right gear. Kuwa na helmet, kuwa na reflector. Don't operate in unknown territory, especially at night. Avoid overspeeding. Speed kills. Oyo no mo CSW station y'abanyanyimbo ya Sengeramanga kagukwana muto yo musangirikano bw'abarundi chipigipigi meye chiro ya Manga aso musangirikano oyo niga baboliri abana poda babe muto mono asoko bamanya abanyanyimbo abagambi na boyo abakonyi babo ekero bosalia bwararekanire. Ukisikia mali iko shida si utasaidia dia sisi either upigie chief agents of security ama village elder ama nani. So among you here haiwezi kosa mtu mmoja kuwa karibu na mahali iko na always be ready to share and to direct us there. Nende niga basabire bara unenge boronge bintu bire bako babaye mu kichinsa cyabo tuko na lieta rarekane buna ebako bwate sio bosalia. Hii vitu unaambe uchukue na ni kwa msitu kwa mtoni huko na ni when things are concealed they are hidden at ungodly hours when even the dogs are asleep. You are being called to ferry them. You have reasons to believe these things to be stolen goods. Sasa wewe ukiferi, you are accomplice. You are a principal offender. Mwenye amesaidia hiyo vitu kwe. Nasengwana yaye, obabuliri bara ego kerosia kogesika, na boyo kogia kama maguta ekebako kiabo elio kibwenere. Nyinyi mnasema eti boda wamedharauliwa? No, wewe ndio umejidhara. Why one? Unaendesha na patapata. Mimi sahi kama ningekuja na pajama mungekubali huyu ni OCS. Uvaa proper, hata uvae suit na uweke hiyo. Jameni, hiyo ni ofisi. Mnadharau ofisi yenu. Sasa wakati mnadharaulewa sababu wewe ndio umefuruta chini, una claim boda wana dharaulewa. Idara gani imeandika watu wengi kuliko boda? Boda wakisema ile manyumba wako nazo. So
hiyo idara utasema inadharaulika. So chukua hiyo kitu serious kama nika. Am I speaking some sense? Yes. Sasa usidharau uende na slippers. Buno bachanu boro bwa kabirgo cyase nyasaye nero basegetire baba bachanu. Kwa clean boda wengine mahali natoka huko iko jua. Jacket moja imetumika karibu 1 whole month. Mwenye umebeba anaangalia nyuma hata inaleta ajali. Ya sababu iko uvundo. Hapa si iko wakati mlikuwa mnawaosha. Asugwe menu sababu hii ni ofisi. Asero mbeli kwa chibalingiteko era ni cheigoro go cyase customer obata abilitelibu yakogeche chinkoro cyabagani babo nigo kirabaletere mechando busyo abwasaba boliri paru chintigali. Chenja murudishi. Iko ile machozi ikitoka inatoka ya damu. Atalia one day. Mwingine atalia ambaye wewe itakushika na hiyo laana. Mmenipata? Sasa utaendelea one day it will catch up with you. Mmenipata? Hiyo ndio laana yenu. Sekta yo Burundi chipikipiki nigo yabwati sirense ya Kenya asogo kinia nabo yo gosegeta uchumi yense. Ngwetera ya serikali ikuriye kubwaterana na barobwo asemeroberie menge nalyo batatiwe magega. Vincent Monda, Ensoko TV. Mwanchi umurigeria kurwa soroboti rwaye Vincent Monda nigo tokwenyera libaga lyogosoa asumuti keigo tosiomie chituka keigo tokoira no mwanchi umurigeria ntobe togosanga asentunda ya kabere igo toska tonyigera kenda kubwatia Ensoko TV ubona bugoroso ubumuguse Eye Ensoko TV uboroso bumugusi. Iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibule ekinege sakogwa eba koboria kajomo ngino yego kuana korwa Ensoko TV oboroso bwomogusi Ensoko TV oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV ya onyomba igokorigereria kende gyose getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbari kobwa mbabwati mangana agwanjereria mbabwati mangana ariyo kobiza gose yogo kenga ni yo komenterania ebago soki kerikerororo Magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakresi migwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Biake gima omwanchi omurieri ango kwaliga naenda sentunda ya kabere chinga kitogenda gusanga imeya maya y'Ensoko TV. Oskabusi asoro bwatronde abarai nigo bakora etara yabo wika asensemo ya Malava me county ya Kakamega na boigo gusanga na begeno bekirisia gia St. Teresa's Izanjilo
okwana nigo monogeri webunge nene Moses Wetangula okobokori chiko lyobutumiki bw'emitandao gose cybercrime ase anekia nigo rirengete koronge ya chimbwa ase mitandao baigo nigo bagikiria bali bakuriamereria na kwanekia buna nigo basiririe oboroso Mulikito Deborah Kirubo na mange Magega yomurai bwense Dr. William Ruto kobeka ese yo gweteri chikorio korendo botumiki bw'emitandao gose cybercrime law nigo bono egatia barai besokirie na komoko boko okwana omonogeri bwebunge enene Moses Wetangula oyorenge imeye county ya Kakamega nigo bono agikeirie bali bakwamerera lichikerio no nyanabo nigo aeneke buna ekerenga kyo gweteri chikerio no korongeya obutumiki bw'emitandao anene mono koegeria abana chimbwa chingia. Tunaona haya kuona wakati tunajaribu kuprotect family, wengine wanasema maneno haieleweki. Nasifu kanisa yetu ya Katoliki huko Embu imesema ya kwamba wanaunga mkono kikamilifu sheria iliyopitishwa ya cybercrime. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi, watu wakifanya mambo machafu, watu wakivuta bangi, watu wakifanya mambo mabaya. Omurai bw'abange asebunge nene Kimani Ichung'wah nigo akwanira lichikerio lyobutumiki bw'emitandao asateba nigo rirengete kolinda chikanisa korwa ase chidini chiogosiria oburuso bw'echikanisa. Ya miswada 8 ambazo rais alitia sahihi wiki iliyopita. Mswada mmoja ambao ni wa matumizi mabaya ya kompyuta na mitandao ya kijamii. Na kati ya malengo ya hiyo sheria ni kukinga kanisa dhidi ya dini potovu ama cultic behavior and religious extremism. Lengo la pili na muhimu sana, padri, lilikuwa ni lengo la kulinda familia zetu kutokana na mambo potovu ya ngono na maonyesho ya ngono kwa mitandao, pornography. Asensemo ya Faruk Kibet nigo aboria bamenyi benseme yo gocha amo na gusira Moses Wetangula asekerenga yo korento borai Western magega yo morai bwense Ruto gukora entunda ya kabere. Ombi yangu ni kwamba Mungu akipenda mnaposhika mkono William Ruto aende tamu ya pili kama jirani. Tunaomba na nyinyi mtafute majirani akiwemo Ichung'wah ili uongozi uje magharibi. Na uongozi haiwezi kuja magharibi, uongozi itatokea hapa Malava. Ikuja hapa Western ndio Wetangula na viongozi wa hapa wakalie kiti ya enzi na kalamu ya kuandikia watu wengine akiwemo Ichung'wah, mimi nikiwemo. Nyinyi mnataka uongozi ije magharibi ama isije? Omugavana bwi county ya Kakamega Fernandes Baraza nigo bono abaganirie ama yaborokigwa ba grade 6 amona bali ba grade 9 abo bagochi guikaransa matemwa manene ayare bosio boigo nigaeneke buna abarai bonsi nigo baramona barabwo na kuba moyo asichinga kieti cha matemwa. Najua watoto wetu wanaanza mtihani hapo kesho, watoto wa Kapsea ambao ni grade 6 na pia grade 9. Tunawatakia kila laheri kwa mtihani wenyu, na sisi kama viongozi tunawatia moyo. Tunajua ya kwamba Kakamega is always leading in national examinations. So mimi kama baba yenyu nawatakia kila laheri. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Katika nayo mwanjo murigeria tumurekere aliarengete chinse chesko asingo kumenyebuna omurai wense ya US Donald Trump nigo achakire etara ya yeiki asensemo ya Asia chingaki aikirana asensemo ya Malaysia iliyokobeta ese yo murembe gati ya Thailand na boigo Cambodia eyorengete gukora chisegi chemebaka ekyo cyabeire asegeka ayanko
bwatikana n'ekisege ekyo kya bete kigokorekana asumutinyo gatana kabere asabanto 40 basiretie obugima na gwetania kiribu kimisato batabwatigarite batabwati obumenyo kurende okoigwana okwo ni gokorarente omuchakano muya no murembe gatiye kinse kyo ase abarai balire eira yokorusia ebirwaniriro ase emebaga. This is so exciting because we did something that a lot of people said couldn't be done, and we saved maybe millions of lives on this one peace deal itself. And I'll tell you what makes me so happy is the two countries we're dealing with, and the third that helped so much. I appreciate so much. Maybe it couldn't have been done without you, but they really like each other. I'm not used to that when I do these deals. Usually there's a lot of hatred. They liked each other, so it made it a little bit easier. But millions of people are alive today because of this peace treaty. Today we honor the memory by bringing the blessing of peace to the nation she dearly loved. She loved this nation like few people love their nations. This is a momentous day for all of the people of Southeast Asia, as we sign a historic agreement to end the military conflict between Cambodia and Thailand. And we're so honored to be involved in that. It's so important to me. Two great countries, but they were going at it. I want to congratulate the two courageous leaders, and that's what they are. They were courageous, who are taking this monumental step. Prime Minister Hun Manet and Prime Minister Newton. I also want to thank Prime Minister Anwar of Malaysia. I called him right at the beginning and I said, you know, you have two countries that are fighting right next to you. We need a third place. We need a sort of a neutral place, right? And he was there, and I said to him, you know, if we get this solved, I'm coming to your country. And I told the truth, didn't I? A lot of times they say that, and that's the last you ever see. But I felt I had an obligation to come because you were so great, and the two men alongside of you are so great. Historic figures now. They're really historic figures. So. A commitment to support this peace deal. When I first received your call, and then urging me to do more, supporting our initiative, and you personally did call both prime ministers to urge for a speedy peace settlement. I would say a great thank you. And we, of course, admire your tenacity, your courage, because the world needs leaders who promote peace strongly. And to achieve that, you have to break some rules, as you did today. When President arrived, he asked me to join him in the car. I said, that's against the security and protocol rules. And he was delighted to break the rules, and I... That's right. Gosoa asensemo yechigosori nigo etimu ya Shabana asekeminano ya kabere kobwatania nigo yalikire amachibu amabe litko lya lero nigo abamuraba madare bakaye kongonta etimu ya Shabana imeyegetige chigasari kya gusi egole yamo ase ligena liesagero abo ase omwegereryo monene wetimu ya Shabana Peter Okidi aichanire amachibu ayo nakulia eira yogochia konyora obubwi ase gosoli yabo eiki igati ekero ababere bakoyaligania etimu ya AFC Leopards ime yegetige chigosori kya gusi Murikito Petro Machini na Mange. Etimu ya Shabana nigo yagenria kurika amachiwa mabe yemaiga yogo ikorwa ne timu ya Mathare United egore ya masiriga na desagero meyeti kya Gusi Stadium. Ukwana maiga yengo yeyo niko mwegere bwe timu ya Mathare United anyakabaga kokera obobuyo bwigana goteba nigara chikubeko mokia kwenekia etimu ya NH kunyakabaga ko bwabo tambe. I'm happy because getting 3 points away from home, and I think it's a good feeling because last season we corrected 4 points from Shabana. This season we've already corrected 3 points, and I think also it gives us time to start planning because our next game we are facing Gor Mahia.
so it gives us a little bit space for us to breathe. But of course, in the first half, we dominated because it was a game of two halves. The first half, we dominated the game. We got our solitary goal, which I think we were working yesterday with the strikers. I'm happy for them. Then the second half, of course, you expected Shabana will come direct, and that is exactly what they've done. You could see even the centre back have moved to the striking, to attack. And I think with the direct ball, I think we are in a position to handle the threat. And I think kudos to the character of the team, because it needed character. Asensema yae umwegera bwe timu ya Shabana Peter Okidi nigo aereida okugechwa kwaye asichigosori chiga anyakabaga kobugwa asabono anyakabaga koteba nigabe gitomokia gochikwene kinga egosori egatie timu ya FC Leopards ne timu ya Shabana ikigadi chikuria Jumatano na chikonya kabaga konyo robobwi. First of all, we thank God. I think we'll always keep on thanking God. It's a second game loss at home. It's very painful. Very painful, I think, to us, because target zetu kidogo the season tulisema hataki kupoteza points hapa. As much as the league is still bado ni changa, but ni game ambayo tuko tunatarajia kupoteza. Considering the way to concede na the way to create chances, I think naweza sema kidogo pia sometimes football is not fair. We will win that game. That's the only results we have. Yeah, we will definitely win that game. Yeah. Asibuigo anyakabaga gokwandra abagosori ababwati chingoma namba chikoba tayari eri wacha kosori aguchakirira chikerio ya Jumatano. Yeah, I think that is a report from the medical department, but the likes of Michira, Dizo, some like Michira 3 games should be back. Dizo, I think our next game after FC Leopards should be back. Imbali anytime soon, maybe even the game of FC Leopard will be back. So for us, we just need to focus in the next game. We have dropped points. We need to go back and recollect ourselves very fast. Na machibu atarikogokia egere timu ya Mathare United anyakabage kujikura timu ya Shabana asigeti kyagusi. Wana kurengana n'umugeri timu ya Shabana Peter Okidi anyakabaga kwera nigaraj kubeka omokia egeraj kubweke minano ke ike igadi chikuria Jumatano ekero araj kuyerigania timu ya AFC Leopards. Kodpotiria Enso Kochigosori kurasegeti ekirne kyagusi Chepethuel Machin. Bienvenido sana umurikito Pethuel Machini ase ogotokorera emesa ya mangana maya kuri nogo semero gweto nga Shabana eikiye nechikobage kurikia amachibu amaya kone bienvenido sana asibali mwabere mukubwatia amaya enseyemo anene mayigaito togotuma guchya sensemo ya Stella Onderi oyo obwatia amaya kurwa sensemeri ya Nyakeburoni ikuruma na baigo Esther Omonera oyo gende togotubwate kurwa sensemeri ya Nyamira North talikweba Samuel Nyamari omaliba kurwa chinsemo chichiabo Nyagatanyi Magena Nyakoye Ward yakeragatebanga Nyakoye ito mwaka bwikiri 2025 nebere oika enyole change no yorabaga koleta change no moske John Nyandieka amesi bali once mwa mukubwatia maya kulende monyole tiribaga lyokolika ujumbe chaina tokobakira ngambia mono sana enda kubwatia egetaseni genso kokolino mwanchi muliego ikiragabo nongo ikira omweli obukumulikira amaya enseyemo tumere na chinsa isato asendabe ngokumanya amangeli ane Kerubo Frida nabali bene kya chibichane lyogiri agukira sole asenjira ya bene nere toldi bakubwatanere Barnabas ondari twara obulgeria borobia. Eye Nensoko TV
Oboroso bw'omugusi. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV